Hai, aku Yoko and welcome to my video. Dan di video kali ini, aku akan sharing tentang mechanical keyboard pertamaku ini. Tapi sebelumnya, kita viral dulu. Seperti biasa ya, ini merupakan sharing impresi dari produk yang aku pakai, yang kali ini adalah sebuah mechanical keyboard. Sebelumnya aku memang nggak pernah pakai mechanical keyboard, tapi aku makainya yang katanya semi mechanical atau mechanical feel, yang switch-nya itu masih membran alias bukan mechanical, dan rasanya juga nggak mechanical. Karena sebelumnya aku memang nggak terlalu tahu ya tentang mechanical dan harganya itu terbilang cukup mahal, apalagi yang switch-nya hot swap alias bisa diganti tanpa harus nge-solder. Sampai aku nemu keyboard yang satu ini, Vortex Series VX7. Tapi sebelum langkah lebih jauh, berikut proses singkat unboxing Vortex Series VX7 ini. Oke, jadi ini adalah box dari Vortex VX7. Cukup berat ya. Ini ada foamnya, jadi lebih aman ya. Dan ini adalah penampakan keyboardnya. Lumayan berat coy, serius nih. Oke, di dalam boxnya ada keyboard itu sendiri. Terus ada pullernya itu ada dua, ada yang untuk switch sama untuk keycapnya. Terus kartu garansi sama kayak buku panduan gitu ya, kayak shortcutnya. VX7 ini dibanderol dengan harga 390.000. Dan di rentang harga 300 sampai 400.000 tersebut sebenarnya banyak brand lain yang juga menawarkan mechanical keyboard. Cuman ya, kalau masalah fitur, menurutku keyboard ini gak ada tandingannya di harga segitu. Salah satu fiturnya adalah RGB. RGB di sini beneran RGB ya, nggak cuma rainbow atau gradient color, tapi benar-benar RGB dengan berbagai macam tampilan. Tapi yang paling aku suka adalah kita bisa mengatur LED keyboard ini cuma satu warna atau warna statis dan bahkan bisa warna putih. Itu jarang banget di keyboard mechanical lain, apalagi di rentan harga segini. Dan menurutku ini adalah nilai plus banget ya, khususnya yang mau nyesuaiin warnanya dengan ambient light atau tema warna setupnya. Untuk mengubah style RGB-nya, kalian bisa menekan Fn plus insert. Dan untuk menggunakan warna statis, kalian bisa tekan Fn plus del. Selain itu, jika kalian mematikan komputer, settingan yang sebelumnya kalian pakai untuk keyboard ini nggak bakal di reset karena keyboard ini sudah memiliki onboard memory. Dan RGB di sini udah programmable ya, yang mana kalian bisa mengatur warna dan gaya LED-nya dari softwarenya. Iya, VX7 ini sudah memiliki software yang di dalam softwarenya kalian tidak hanya sekedar mengatur LED backlight-nya, tetapi bisa setting makro atau bahkan mengganti fungsi key yang ada pada keyboardnya. Di software ini, kalian disediakan 3 profil yang bisa kalian setting sesuka hati sesuai preferensi kalian masing-masing. Untuk softwarenya, kalian bisa download di link di deskripsi atau di website resmi Vortex Series. VX7 ini menggunakan layout 10 keyless atau TKL, di mana dia tidak memiliki numpad yang menurutku tidak masalah. Soalnya sebelumnya aku menggunakan keyboard full size dan numpadnya itu hampir gak pernah kesentuh sama sekali. Tapi buat kalian yang ingin keyboard dengan numpad, Vortex Series itu kalau nggak salah punya keyboard full size juga dan harganya sekitar 500.000. Selain itu, Vortex Series juga mempunyai keyboard dengan layout 60%, yaitu VX5 dengan harga 350.000. Dimana keyboard 60% itu biasanya harganya mahal banget. Awalnya aku tertarik banget ya dengan VX5 tersebut, dengan layout 60%-nya, ukurannya yang compact dan detachable USB. Jadi terkesan minimalis banget. Hanya saja aku biasanya ngoding ya, bikin website di mana menurutku arrow key, page down, page up dan sejenisnya itu berguna banget. Maka aku memilih VX7. Tapi untuk fitur-fitur keyboard tersebut sama aja. Untuk build quality menurutku udah bagus banget. Memang masih terbuat dari plastik, tapi menurutku lebih baik seperti itu.
Soalnya kadang kalau terbuat dari aluminium atau logam, kadang ada setruman-setruman manja gitu ya. Tapi meskipun bahannya plastik, ini kokoh banget. Hampir gak ada flek sama sekali. Hanya saja menurutku keyboard ini cukup berat ya, padahal bahannya masih plastik. Tapi gak ada masalah sih, soalnya kan keyboardnya mau aku taruh di meja aja, jadi gak ada masalah. Dan kabelnya itu fix, gak detachable kayak adiknya VX5. Cuma kabelnya udah branded dan gold plate yang seharusnya bakal lebih tahan lama. Meski kabelnya bukan detachable, tapi VX7 ini sudah memiliki kabel manajemen. Sehingga kalian bisa menyesuaikan posisi kabel sesuai yang kalian mau. Selain itu, bezel di pinggir keyboard ini tipis banget ya. Dan gak rame. Jadi memberikan kesan lebih minimalis dan aku suka yang seperti ini dibandingkan yang rame gitu loh. Samping-sampingnya rame apa gitu. VX7 yang aku beli ini menggunakan switch Outemu Brown. Tapi VX7 juga tersedia dengan switch Outemu Blue dan Red. Aku memilih brown soalnya saat aku research blue switch itu terlalu rame. Jadi aku ambil brown yang tactile dan tetap clicky tapi nggak serame blue. Outemu brown switch di sini menurutku sebagai seorang awam dalam mechanical keyboard udah satisfying banget atau sudah memberikan kepuasan tersendiri untukku ketika ngetik. Untuk suara dari switch Outemu brown di keyboard ini seperti ini. Karena aku nggak punya keyboard mechanical lain, jadi aku bandingkan suaranya dengan keyboard membran yang katanya semi-mechanical. Seperti yang aku sebutkan tadi, keyboard ini sudah hot swap switch, di mana kalian bisa mengubah switch langsung tanpa solder menyolder. Oleh sebab itu, di dalam paketnya sudah disediakan switch puller. Tapi perlu dicatat, selama switch yang digunakan adalah switch Outemu. Nggak bisa pakai switch lain kayak Gateron apalagi Cherry MX. Pokoknya harus Outemu. Tapi kalau nggak salah ya, VX7 ini ada yang menggunakan Cherry MX. Tapi harganya cukup mahal, kisaran 700 sampai 900-an, dimana itu terbilang murah untuk sebuah keyboard Cherry MX. Untuk kualitas keycapnya biasa aja ya. Harganya cuma segitu tapi tetap enak dan nggak ada masalah selama pemakaianku sehari-hari. Keycapnya sudah double injection, aku gak terlalu paham apa itu, tapi menurutku itu bakal awet dan sudah cukup stabil atau nggak banyak goyangan pada keycap. Mungkin kalau ada yang nggak aku suka itu adalah font yang dipakai di keycapnya. Untuk mengetik juga enak-enak aja ya, dan aku bandingkan dengan keyboard membran yang sebelumnya aku pakai untuk mengetik. Dengan VX7 ini, kecepatan mengetik rata-rataku itu seperti ini. Dan dengan keyboard membran sebelumnya yang aku pakai, kecepatan mengetik rata-rataku itu seperti ini. Mungkin aku lebih banyak ke memuji produk yang satu ini ya, tapi ini bukan sponsor. Mana ada yang mau sponsorin channel sekecil ini. Aku uji produk ini soalnya aku memang suka dengan harganya yang segitu. Dengan harganya yang terbilang murah, keyboard ini berhasil melebihi ekspektasiku. Jadi kata-kata yang ada di video ini hanya sekedar opiniku sebagai orang awam, khususnya di bidang mechanical keyboard. Oleh sebab itu, aku nggak mau ngasih nama video yang seperti ini itu review, karena ini pure opiniku, pendapatku tentang produk yang aku pakai. Oke, mungkin sekian video kali ini. Saya Kuto dan sampai jumpa di video selanjutnya.